Qameti tu di, tu di şehadetî bi. Tu jî bizan ti qabê Homê ci ra hes kir. Wa qabê Homê duşminî tu bibo. Wa wi jî bizano. Wa wi jî bizano ti qabê Homê tedi duşminatî kir. Wa ti jî bizan wi jî qabê Homê ti di duşminatî kir. Wa eno efalî ti di bibo. Eno wezîyet. Qabê Homê dostî tu wextî bibo. Qabê Homê duşminî tu bibo. Mutleqa ti pîya dostî xwu şinî cennet. O Homay Teala tu duşminî tu pîya nêbeno cehennem. Bira tu qabê Homê ci ra xwu kerdê. Wi tu di duşminatî kerdê, tu jî tedi duşminatî kerdê. Homay Teala tu nîmen nîkeno embazî. Tu nêkeno şirîkî guneyê. Û vajî nîyada eno nêkeno Homay Teala. Qesîyen nêkeno, xîretê Homê. Nêwazeno duşminî xwu, dostî xwu heceyê yewbînan bîro. Duşmin û dostî xwu bibo cehennem, bikiro ceyê yewbînan. Esla nêkeno. Eno zaf, zaf înan bik. Zaf bawer bik. Çira Homay Teala dost û duşminê xwu zey yewbînan nîyo. Tu qabê Homê tedi duşminatî bikir, Homay Teala tu yî pîya bibo cehennem, wellahî nêkeno. Eno ay ra xwu rê yew mutleqa wa duşminêkê tu bibo. Ew duşmin tu ezabê Homê ra bixelesno. Mutleqa qabê Homê wa yew dostêkê tu bibo. Wa ew dost, çîkî Homay Teala dostî xwu, dostî dostî yî benê. Manekî ti dostî yî. Ena wi jî dostê Homê, ti jî benî dostê Homê. Ma jî ka, qabê dostayê mi, dostanê ma rê bikir dostî mo. Ya duşminatî mi, duşminî merdiman rê bikir duşminî merdiman. Ina ay ra. Ti dostê Homê rê wa dostayê tu bibo ki ti jî benî dostê Homê. Belkî ti nêşkenî zeyê Homê dostayê bikirî. Belkî ti eşkenî yîno dostayê bikirî. Dostayê rehet memnun beno. Belkî Homê Teala dostayê zaf çetin o. Merdiman zaf îmtîhan keno. Merdiman îmtîhan keno. Heta yew çîkî çurîgayîn merdiman de nîmo. Dostanê xwu zaf îmtîhan keno. Heqîqet vejeno meydan. Bi enwaî ezaban, bi ezabê felaketan îmtîhan keno. Hela dostanê xwu de sadiq o veya sadiq. Û paşter erzeno nêerzeno. Çira Homay Teala vo. Merdim esto. Ya'budullahe ala harf. Yew terefê Homê rê îbadet keno. Eger îbadet misilmanîyê xwu de kar menfeet vîno, dewam keno di misilmanîyê xwu. Wextê di misilmanîyê xwu de zerar zîyan dî, pay ser erzeno. Çira zerar zîyan dî? Ê wext zerar zîyan dî, dînê xwu ra agêreno. Dînê xwu ca verdeno. Homay Teala vano, ew merdim wextê dînê xwu ra agêreno, tu zerarêk nêdano Homay Teala. Xesret dinya wel axiret. Ew merdim dinya de xesaret keno, hem zî axiret. Ay ra dostayê Homê zaf çetin o, her kes nêşkeno dostayê Homê. Homay Teala her kes nêkeno dostê xwu. Heta xalis nêbo, sadiq nêbo, nêkeno dostê xwu. Belkî dostê Homê Teala her kes keno dostê xwu, çira însan o. Keno, niha ti bi dostî, dostî, ti benî dostî. Ti ki merdim estî, ti dostî ti nîyo. Ti nê Nêşkê dostayî tede bikî, winî nêşkê. Lakin tu dostê tu rê dostayî keno. Tu bi xatirê ay dostê xwu yî ra winî kenî dostê xwu. Allah. Çira? Eno dostê dostê tu, bi dostê. Eno duşmenê duşmenê tu, bi duşmenê. Eno ay ra dîqet bikir. Eno zaf bidire. Eno ke misilmanan eno wazîyet xerab keno. Misilmanan pê di enî şekil de çinî hîna. Merdim esto misilman o, îtaê Homey keno, îtaê peyamberê Homey keno, nimaj keno, taat keno, bermeno keno. Lakîn wexto ame xîretî dîn, ame xîretî şerîetî dîn, xîretî Homey, o şino ewca, qabî xatirî dostî xo şino beno dişmenî Homey. Dişmenî Homey rê dostayî keno, yê de gêreno, yê de dostayî keno, xîretî anceno, meylê keno. Malê xo, cîn xo di rayîr dano, o zerrê keno, her çî xo dano. Ma vînenê. Lakin hecî û malla û şêx û salih û lakin menfeetî dinya yî ano hêzî keno dostî duşmenê Homê. Keno bi hukmê duşmenê Homê. Keno xîret, keno duşmenê Homê. Bena felaket, hena ma misilmanê zaf ma bena şekil ma kenî. Ma zê wele Mihemed xo mustehqê ezab Homê kenî. Ma kutikanê cin ezabî yê bînê cinî elbetî. Eno dîndar û misilman û lakin a dîndarî misilmanî xo bi dostayê yew minafiqekî emelê xo zayî keno. Ina ayna enêna ra dir şerê. Wa bide şima, pî şima. Wa bide lajê şima. Wa bide şima, wa eşîrê şima. Sehabî bena şekil resê seadet. Pî xo qebul nêkerd. Pî laj xo qebul nêkerd. Laj pî xo qebul nêkerd. Bira birê xo qebul nêkerd. Merdim eşîrê xo qebul nêkerd, yewbînan kişt. Mus'ab bin Umeyr pî xo kişt. Qabê Homey. Qabê peyamberê Homey. Ina ayna lajê Hezretî Ebubekir Sidîq vejya meydan. Hezretî Ebubekir Sidîq kalmê xo guret va ez şina. Ya Resulallah, Peyamber va ti şinî ça? Va la laj mi ûno meydan wazeno, muşrik o. Hecî mi nêeşkena ewilî bike. Hecî mi no gere ez yewbînan bikişî. Ma wê çoy nêberd. Peyamber va sebir bik. Laj tu beno misilmana, qarîş mebik. Homa îman dan laj tu. Meşû, meşû, mekiş. Eno mizgîn da. Sidîq Ekber, Sidîq Ekber va nêvindet. Heta ena mizgîn nêguret, nêvindet. Ena ayna misilmanê, mumin, sehabî bi ew şekil resê seadet, resê selamet. Çira? Homay Teala mermey da, tercih bikin. Hera merdim dostanê xo rê îtaet keno ya Homê rê keno? Allah. Merdim dostanê şeytanî îtaet keno ya dostanê Homê rê keno? Merdim beno embazî dostê şeytanî ya beno embazî dostê Homê rê keno? Xîretî dîn Îslamê, peyamberê Homê anceno ya ê dişmenê Homê anceno? Ena bena şekil mermey îmtîhan keno. Eger merdim îmtîhanê xo nêda, riswa beno. Ya Rabbî, ti ma bi dostayê xo, bi dostayê dostanê xo ezîz bikirî. Bi xatimê ma, karê ma wa bikerî. Bi dostayê xo bî. Dostayê dostanê xo bî. Ma bikî dişmenanê xo ra. Amîn. Bêr ma bêrî huzurî tu. Ma tu ra hes kenî. Dostanê tu ra hes kenî. Ya Rabbî, ti ma rê nesîb bîyar. Xeberê mi bikirê. Eger ma en dostanê xwu nêerzî, ma en putanê xwu nêerzî, ma nêbenî muminêk sadiq. Heta tênî putan nêşî, tênî dostan nêerzî, dûr nêşî, wellahî ti nêgêrî rayê hîdayet bikî. Wellahî ti nêgêrî Homê dostayî bikî. Wellahî ti nêgêrî peyxamberê Homê dostayî bikî. Wellahî ti nêgêrî xizmetî şerîetî Homê bikî. Çira? Dostî tu benî mane. Tu xapînenî eger dostayê seyî bibo. Ina aya tehlike û şima heta eni tehlike ra xwu muhafize nêkî, qerar nêdî, wellahî şima îmkan çin, îmkan zeman tu merdim bibo, bireso selamet. Çira? Duşmenê Homê zaf. Dostî duşmenê Homê zaf. Dostî duşmenê Homê, malla estî, şêx estî, sofî estî, hec estî, pîr estî, pîr dostî duşmenê Homê. Ina ayna ma şinasê, ma ayna Tirkîye rê. Ma dostî yî nî. Ma wextî sadiq bî, Homay Teala her çî dost o. Homay Teala duşmenan xwu bi ma dano pelixnayîş. Bîyanî cem. Homay Teala muminî heq ra hes keno. Nusret dano muminî heq. Ma muhtacî heskerdişî Homê. Ma muhtacî nusretî Homê. Çira? Ma zaf apê mendî. Ma wazenî exlaqî ma, fêl efal hereketî ma zê exlaqî Hezretî Muhammed, zê exlaqî eshabî Hezretî Muhammed. Daîma xayê ma rindî ya, selametî ya. Ay ra zerarî ma nur nêreseno çoyî. Lakîn minafiq zaf tersên. Zaf lerzên. Bi enwaê fesadî fesadî kenî. Zûr kenî. Lakîn şima enê dîqet bikirî. Wa minafiq ma ra terkî dînî ma nîbî. Wa terkî emelî ma nîbî. Wa nîvînî ma dînî xwu terekna, ma zikrî xwu terekna, ma nimajî xwu terekna. Ma îtaê Homê û ma îtaê Peyxamberî xwu terekna, wa ma ra nîbî. Ere dîqet bikirê. Çira ino yo xîretêk o, yo şerefêk o, yo camêrdêk o. Ma ser lazim o, gerek ma ino xîret xwu di biyarî ca. Ma ino camêrdê xwu bi her azman bidî zanayîş. Her kes bizano ma dînî xwu di camêrd, ma sozê xwu di sadiq î. Ma dînî xwu di sadiq î, ma zerra bawerî bênî dîn Îslam bî. Ma her kes nêbo. Şima xeberê minafiqan bikir. Bi tesîrî minafiqan dûr şêrî. Belkî ino wezîyet bikirî, ma rê zaf aybêkî pîl o. Yo rezaletêkî zaf pîl o. Tersêkî zaf pîl o. Şima Homê sînê. Eger şima de wîcdan, basin, înşallah esto. Ma minafiq, ma ra xilafî dînî ma, wa terkî dînî ma. Terkî dînî ma, wa nîbî. Wa zerrê însanî bibo ma. Ma gerek zerrê însan nêkî. Inay ra rica kena. Sebir bikirê dînî xwu ser. Îtaê Homê, îtaê Peyxamberê Homê ser sebir bikirê. Kam sebir bikiro, wadê Homê heq o. Homê Teala vano, merdimû mu'min heq, lehum derecatun, lehum derecatun inde rabbihim. Homê yin het, yin derecê zaf pîl î. Ma xwu bikî layîq yin derecat. Ve mexfiretun. Yin ef mexfiretî qusuran yin esto. Ve ma xwu bikî layîq ef mexfiretî qusuran xwu. Vano ve rizqun kerîm, yin rizqêkî zaf kerîm esto. Yanî wasi, helal, hîra. Dinya de, axiret de esto. Ina ma xwu bikî layîqî ino rizqî kerîm. Kî zêdeyê rizq o, zêdeyê mal o, zêdeyê şeref o, wa en malê Homay Teala wadê xwu biyaro ca. Ay ra gerek ma bibî mu'minêkî heq, Homay Teala di heqê ma di biyaro ca. Zerra bibê mu'minêkî heq. Hinî agêrayîş, terkî dîn, gune, îsyanî ma rê yo rezaletêk o. Ma rê felaket o. Teresîkî zaf pîl û zaf ayb. Ayna gerek ma her şexis, her merdim wa enê bizano, wa daîma xîretî dînî xwu, xîretî namûs û şerefî xwu, xîretî camêrdîyê xwu bizano, teqdîr bikiro. Kî siba şar ma ra nêvajo, şima zûr kerd. Ha, vanî. Ma zanenê peynîyê şima bena zûr, wa nêva? Zimiston bi, gurê şima çinî bi, şima veng bî, şima winî kêf kerd, zê vêve, şima çî nawerd, zikî şima pîzê xwu çirna. He, he, kerd. Ma zanenê peynîyê şima çin ya, wa nêvaj ma. Wa Homa ganê ew merdim bigiro, gecana vatiş biyaro rî ma. Allah! Homa qehrî xwu ew merdim bigiro, na vatiş biyaro rî ma. Homa qehrê ew merdim bigiro, na vatiş biyaro rî ma. Înşallah nîyano. Înşallah nîyeno rî ma. Înşallah. Ay ra ma enê zaf dîqet bikir. Ma gerekî zaf xîret bonc. Wa zerrê çoy bi ma şa nî. Wa ço bi ma nîhuyo. mekirên. Ey tu mekirên. Terkî heskerdişî Homê xwu mekirên, peyxamberê xwu mekirên. Mutleqa Homay Teala dinya û axiret dano şima. Mutleqa dano. Bawer bikirê, Homa dano. Ay ra dîqet bikirê. Heyatê şima de, amadê şima de, di cînaranê şima de yo sistî ki şima tede dî, ci ra vanê, nîbû di terazî biyarê rê ma. Nîbû ti alçaxî bikirî. Nîbî ti terefdarî meylî minafiqan bikirî. Wellahî Homay Teala tu rezîl keno. Bacê rizwan keno. Bacê îxal bike, nîbû ti ne terazî biyarî ma rê. Wellahî Homa qebul nêkeno. Wellahî peyxamberê Homê qebul nêkeno. Wellahî mumin qebul nêkenî. Wellahî ma zî qebul nêkenî. Naye ra gere ma vajî ci ra. Nêbo? Ti zê xwu, ti zî bîya vajî ma, ti zî ma de hey hey kerd. Ma de zikir kerd, ma de gêrey. Tu ancî şêrî bibî amazî minafiqan, wellahî tu rê nêvono. Wellahî ma tu rê nêverdê. Wellahî rojêk yeno ma tu pelexnenê. Cîran tu minafiq vejî. Nêbo, înşallah ma ra minafiq nêvejîyo. Înşallah nêvejîyo. Dîqet bikirê, zaf dîqet bikirê. Ena wesîyetî mi şima rê. Daîma goşî xwu bidê yewbînan ser. Şima yew di şubhetî bidê reyî bi goşî bîrê. Çira ma, tu çira bî embaz ma? Tu çima ma di gêrê, tu çira ma di gêrê? Sebeb çi bi? Tu an ew leke tu xwu kerd embaz ma, tu enê êrû jî leke anê rî ma. Wellahî ma enê leke qebul nêkenî. Gere ma vajî, wellahî ma qebul nêkenî. Yanî ti vajî ama dinya boşî boş, maşî boş nîya. Ti ma di bî embaz. Ti ma di embazî kerd. Ti ma di Allah Allah va, nimaj kerd, taat kerd. Ti êrû jî şêrî kiştê minafiqan di vajî mi zûr kerd. Ez xapîya, wellahî mi tu rê nêvono. Ha. Enê dîqet bikirê, ez înterfa vindena, şima gere vindirî çira? Eno mesele xîret yo. Mesele şeref yo. Naye ra gerek ma dîqet bikirî. Ma gerek dînê xwu de raşt bî. Û eno raştîyê xwu de ma senî eno hewa serd o. Nêbeno maneyê ma, wa çîk nêbo maneyê ma de şima. Wa çîk nêbo maneyê edayê limajê ma. Wa çîk nêbo maneyê edayê zekatê ma. Wa çîk nêbo maneyê zikrê ma. Ma daîma baştê yewbînan ma bik. Ma yardimî yewbînan bikî. Çira ma henî bî yew? Ma mumin, ma bî muminê heq. Xirabîyê tu jî ê min a, rindê tu jî ê min a. Xirabîyê tu jî ê min o, rindê tu jî ê min o. Gerek ma ino cîhet dîqet bikirê. Ma nêvajî ez têna, nê ma têna nê. Ma zaf, ma zaf ê, ma zaf ê, ma zaf ê. Ya Rabbî, tu selametî dîn, selametî dinya, Hidayetêkî tam. Amîn. Raştî. Amîn. Raştîyê dîn. Amîn. Raştîyê îmanî. Amîn. Raştîyê misilmanî. Amîn. Ma rê îhsan bikî. Amîn. Cinîyanê ma rê bikî. Amîn. Ewladanê ma rê bikî. Amîn. Ya Rabbî, ti rizqî ma zaf zaf zêd. Ya Rabbî, ti şerefî ma zaf zêd. Amîn. Ve selamun alel murselîn. Velhamdulîllahî Rabbîl alemîn. Bismillahirrahmanirrahîm. Vesselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xutbeyê ma eno, maneyê xulaseyê eno, şima rê gele goşdarî bikim. Eyyuhennas, entum naimune, femeta yekunul intibah? Şima di xefletî dinya di rakotey, eceba çar şima aya benî, bi ayayê axretî aya benî? Ve emma qelîlin meyitûn. Zemanêkî tayê, bi umrêkî tayê dinya de dewam kenî, vanê mirenî, merg esto. Ayê şima bi şima bibo, merg esto. Fetebareke men qedderel mewte wel heyat. Homay Teala xelqî mewt heyat kerdo qabî îmtîhan, qabî tercumê ma. Hela ma kam xeberê yî kenî, yî ra tersên, bi emrî hereket kenî, we ha kam o xeberê nêkeno, bi emrî hereket nêkeno, înkar keno, qabî ayê mewt, heyat, dinya xelq kerdo ke her kes bibo layiqî nîmetî cennet, aw ku emel keno dinya de, aw bîn jî bibo musteheqî ezabî cehennem di dinya de, Homê rê îsyanî keno, bêemrê Homê. Ve ya men yes'elu anin nas ve eynullahi terah. Ey ti Homê ra xwu nênimnênî guna ra, gunê xwu şar ra nimnê, halbukî Homê Teala tu vîneno. Nimitayîş Homê rê çin o, lakin ti şar ra xwu nimnên, halbukî Homê Teala tu vîneno. Keyfe bike îza qamen nas min quburihim hufatun urat. Halê tu se beno wextê her kes qebrê xwu ra zut virat, war wey. Wextê wurin qebrê xwu ra halê tu se beno? Êro mulahezê halê xwu bik. Fezalike yewmun azîmun yundemu fîhî.